lluvia ha dejado inundaciones en el municipio de Monjas. Nada ni nadie parece escapar de las constantes lluvias que han estado cayendo en el territorio nacional, cosa que también ha afectado en el municipio de Monjas, donde se reportan calles inundadas y ríos desbordados. La aldea La Campana es una de las afectadas, donde las calles han ido con unas fuertes correntadas de agua, provocando que los vecinos del lugar se alarmaran y también tomaran sus precauciones, ya que las incesables lluvias aún continúan. El río Huirila, desde la aldea El Ovejero, sobrepasó el nivel de su cauce normal, al igual que el río que pasa por el balneario Aguatibia de Monjas. El río Ostúa creció como en muy pocas ocasiones, por lo que no está de más que tome sus precauciones. No conduzca a altas velocidades, no intente cruzar los ríos crecidos. Si su vivienda está en riesgo, hay que evacuar de forma inmediata y no esperar que las autoridades lleguen. Haga todo lo que tenga a su alcance para resguardar su vida y resguardar la vida de los suyos. Para los T21, los Chapines y el mundo, notijalapa.net.